ตอนนี้พากันอยู่ที่อุเมดะนะคะอยากจะกินชาบูค่ะฮอตพอตไม่ใช่ชาบูพูดผิดฮอตพอตค่ะซีฟู้ดฮอตพอตมาค่ะเรามากินกันเสียงอาจจะดังหน่อยนะคะเพราะคนเยอะมากสวัสดีครับ We are in Osaka. Oh no, Umeda, Osaka. Yeah. Hot pot, seafood hot pot. Kind of hot pot, yes? Yes, it's hot pot for sure. Okay, enjoy, honey. สวัสดีค่ะมาค่ะมากินด้วยกันค่ะจริงๆนั่งทานอย่างอื่นไปแล้วค่ะนั่งทานสแน็คไปเรียบร้อยแล้วแต่เกิดอยากจะกินแบบนี้ค่ะอยากกินร้อนๆอากาศมันเย็นค่ะ Put fish down first. This is a fish. Yeah, this is a frozen fish. Yeah, you put inside. This is a bowl. Hot pot. With the veggie. Meat nice. Yeah. Like this. Frozen. This is a pork. Yeah. Okay, honey. You have to let it make itself, right? Or it's like a frozen, huh? And I'm very scared it's gonna spread on my face. What is this? Pork bone. Yeah. Okay, veggie. Put the veggie underneath. Yeah. And the carrot. Put the carrot. Carrot, yes, underneath. It's a fish meatball. พอแล้ว Cram ready. Cram is easy to cook. Oh. This is pork meatball. Leave all these over there, yeah? Yeah. Cook it first. ตอนนี้2 ทุ่มค่ะ The time now 8 p.m. We are in Omeda having hot pot seafood hot pot. The weather here is cold. Oh. Shell. Shell. Okay, that let me try the blood. How the blood is. It's very hot, huh? With my only one? Yeah.น้ำซุปอร่อยมาก Chili Chili flag. I don't want to take broth because we need it. Yeah, we need it. Wait until everything cooked, so then we can take, honey. Tofu น้ำซุปอร่อยค่ะไฟฮิปไฟเดี๋ยวจะให้ดูค่ะฮิปไฟจะนอตซีเหรอนี่ไงนี่ไงนี่เห็นไหมคะเย่ชิงช้าค่ะฮิปไฟชิงช้าน้ำซุปอร่อย อ
And soup. ได้ชิลีแฟกอากาศเย็นค่ะ กินร้อนๆนี่อร่อยอาหารนี้ very good for this weather Yeah. they put carrot You think they maybe more spicy or not? not really not like a Thai chili No. yeah Protein. More protein. dumpling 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 is freaking hot probably. but very hotนะ be careful Yeah. I imagine very hot. shiitake mushroom soup is very nice hot bellyไฟแรงมาก น้ำซุปอร่อย It's hot, that is cold. Maybe you need to lower the fire. A little bit. Slowly. One more. Enough. That waitress very nice. She understood I was being sarcastic. Well, I said, "Oh, very different."
I'm scared. Like this in Korea they use also. So that picnic. Yeah, I also feel like with a small gas bottle, yeah. Yeah, it's small cat. คือไม่กล้าเปิดเองจูนกลัว นั่งกินตั้งแต่6 โมงค่ะ นั่งกินไปเรื่อยเพราะเบียร์มันถูก190 เยนเบียร์แก้วหนึ่งNo veggie. Chicken Wait. yeah chicken I don't feel like eating that. You want to eat that? I don't feel like. corn You have it. Yeah, I give it to you. you want me to take out for you No, it's here. No. I have two Okay, I give it to you. And then I can maybe you can give me a little bit to share, but I feel lazy to open. yeah I lie. What are you gonna say now? You're gonna say something bad. I know. Maybe you have to just switch it off. Yeah. No soup. You want soup? Funny style this girl here. Yeah. oh record video No, but modern. fashion here you know right Like almost- fashion almost- in Japan is like Almost like Gothic style. Yeah. yeah Gothic style これもう無理なぐらいだから何それぐらいで影響がある不安がある今これ清潔感がこれはให้มันได้กลิ่นหัวกุ้งหอมๆน้ำซุปchicken here chicken Thai I want to find pork. no finish already pork belly Pork. chicken Thai Chicken. yeah pork belly finish already all the chicken Thai Next time I'm gonna suggest. Can we have only pork? just said no because they come like this
Yeah, check. It's like scallop, yeah? Yeah, Scarlett. Oh. Tofu, be careful, huh? I turn off now. No soup. Good to eat veggie. Yeah. ตอนแรกก็จะกลับไปที่นัมบะแล้วไปกินชาบูที่นัมบะค่ะตัดสินใจกินที่นี่เลยจะได้ไม่ต้องไปแวะนัมบะ One fish. It's not bad, honey. I do for you. You got hot. Just give me more veggie then. Yeah. Leave yourself some soup. No, it's okay. เจอร์มี่ โอ้ย เอาให้หมดเลย พอแล้ว For you, baby. for you อะไรล่ะ มีนิดเดียวเอง อันนี้ชิคเก้นทาร์ต I finished. แมว Ah, nice. I put a lot of chili now. Wow. ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่ค่ะ คลิปนี้ถ่ายให้ดูนิดหน่อยเนาะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
い